Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja óilde 18 tarík, 11 mac, 2024. Mor Rohingya báiyain ókkol, yiántu dase social media mazé kessú fásikin ódde munafikin ókkolé dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyóre kessú hotá ókkol social media mazé share goijjé dé dahá zar. Mor Rohingyar musolman báiyain ókkol, ín dase bilkúl golot, bilkúl golot. Hon hotágan hoilé, zani ki añárar Rohingya koumor, musolman Rohingya koumor holizar tukura, zibá Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, ibár uore dase ekkán zútha bokuwas dase mootor elzam lagaiyóre kessú kilif ókkol social media mazé munafek ókkolé saijjé. Toi yián dase bilkúl golot. Alhamdulillah, Allar cúkur, alhamdulillah, alhamdulillah. Añára mozulum zedún Rohingya ókkol musolman así, beggúnor duar borkote Allaye dase ibáre sóiyi salamot raikké, añárar Commander in Chief ore. Zibá Amerikar mazé Habibullah asé, Sindi Farangor, Dumbai Farar. Íbaye húdin koumore misá hotá hoiyóre, hotá dase lamaiyé ekkán. Zibá jonab Abu Ammar Ataullah sáf asé, íba mori giyé bóli hoiyóre ekkán hotá lamaiyé, koumore biccác diyé dé bóli íte Kuran dóriyóre song goríyóre. Toi yíanolla bóliyóre dase háñçe tákoiyóre aziya dase Amerikanor mazé mora giyé hoddé fúna zar. Alhamdulillah, añárar Commander in Chief Abu Ammar Hafizullah, zibá Al Jununi, Arkanor zobinor mujahid. Alhamdulillah, añárar murubbi, añárar ustad, ibá hefazotot asé. Allaye hefazotor mazé raikké. Allaye háyat bokcíc goijjé. Onora honó báiyainde e tonzim ibáre muhábbot goróde, ador goróde báiyainde, honó hálotor mazé e durasar ókkolor hotáre onora ekin no aníba, biccác no goríba. Example hísabe nam hoitó sailé ek nombor fásek ódde munafek hoilé Rohingya koumottú honnúare fua foribó, zibá Amerikar mazé Kiristan háibba buli hoór, ítare fua foribó. Dui nomboror mazé fásek ala uththá bolod goru zodi fua forer hoitó gile haré fua foribó, zibá Nangaiya Idris Camoli hoiyóre uggúa hóbor hoó diya, tái tái militarir dhalali goré, tái tái Mogor dhalali goré. Hotá buijjó né? Toi ínoré fua foribó. Etolla onora endilla endilla maincór hotá fúni maincór demak no háiyo. Toi dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.